Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua txhua leej txhua tus na. Peb tuaj txog pem Xeev Khuam no ces nqhis txiv duaj ces yus lias peb sawv daws tuaj mus noj txiv duaj no es, sab tim no ces yog lawv ua teb txiv duaj tag nrho yom, es peb sawv daws mus seb, caum peb mus seb peb ho mus noj txiv duaj lom zem li cas na. Nyob tim no ntsia tsis tshua pom txiv duaj liab tab sis peb mam li mus sab tim na. Hnub no ces peb tuaj txog pob pem Xeev Khuam no na, tuaj txog pem Xeev Khuam no lawm ces peb yuav tuaj de ib tug niam hlob los niam ntxawm li cov txiv duaj no na. Ntau kawg li tab sis mas lawv twb muab de mus tag no ces tshuav me ntsis ntsis xwb ces peb mus saib puas tau txiv duaj peb noj, cov txiv duaj, txiv duaj lob laig tag sib thiab. Ntawm na, peb ob peb leeg thiab peb mus puag pem no, taug txoj kev no pais ntag. Maj mam, taug txoj kev no pais rau puag pem no na, peb sib raws mus saib puag pem no seb peb txiv duaj zoo cas. Kho siab kawg, kab noog mas quaj zawv xwb. Tej no yog hav xyoob qeeg ntxiv lub caij tuaj xyoob qeeg tej zaum lub caij no ib nyuag dua zog lawm. Lub caij tuaj ntau tej zaum tej no xyoob qeeg ntau heev na. Tab tom tuaj txog lawm. Thaj no yog lawv thaj na, tsis tau yog thaj peb yuav de os. Yim txiv duaj ces pawg lug saum no xwb, ntawm no yog yus lias na. Ces tog saib pem no, tag nrho tej no ces yeej yog teb txiv duaj duaj lug xwb. Kab noog mas quaj zawv zaws xwb. Tom no na txiv duaj ces liab vog, nws tsis tshua ncw heev tab sis mas yeej liab vog ntxim qab kawg na. Pom no yeej xav de no tab sis ho tsis tau yog daim uas peb de. Mus hauv koj pais los? Daim no yog los? Daim tom no yog daim es peb yuav de ntag na. Tej lub, peb tsis nco qab nqa tiam tuaj na. No na txiv duaj, ntxim qab kawg. Txiv duaj poob pawg lug hauv tej no xwb os. Nce kiag ntoo xwb ntag os. No, yus lias peb tab tom tuaj txog lawm. Tej teb txiv duaj no ntau kawg tab sis mas lawv tuaj de ob peb lwm pais muag lawm ces kuj tsis tshua ncw lawm thiab tab sis mas mam li mus saib pem no. Lub ko ib sab kav twb noj thiab puas yog? Kav loj noj kav me xwb mas. Txiv duaj ces siav ces yeej zoo ko ntau, sab nraud mas zoo nkauj si, sab hauv ces yeej zoo li ko. Ub, ntoo kaus mom ntxeev tej lawm. Yus lias tab tom yuav mus nce, yus lias yuav nce mus de txiv duaj na. Ub, xov tooj tsis tshua pom, tsis tshua pom tseeb vim tshav ntuj kub muaj xeem txiv duaj poob pawg lug tej av no na. Saib pem no. Nce mus puag saud, poob pawg lug xwb. Yus lias nkawd tab tom de. Ob, tej lub mas loj kawg li os. Cov no yog txiv duaj lob laig los puas yog na liam? Txiv duaj lob laig. Ub, zeeg pawg lug hauv tej av no na. De tsis tha li, cov siav kiag muab kav noj ces nws yeej zeeg, cov no mas muag muag kawg. Tshuav tej no pawg lug xwb na. Tab sis muaj xeem tsis tshua pom. Pawg lug xwb. Sim khaws ua tej no lwj thiab pawg lug xwb. Lub ploog no xwb. Cov no cov nws zeeg nws na yom. Ub, ntxim qab tiag tiag li os, tab sis mas muaj cov no mas muaj cov kab ntsej muag daj rhuv. Hais li ko yuav cas no no. Tiag mas muaj, tiag mas muaj kab ntsis nplaum nplaum zoo kiag xim txiv duaj no na, xim ntoo txiv duaj tab sis. Nqa riam tuaj mas muab, nqa riam tuaj mas muab riam hlais. Qhov niag lwj puas tseg. De peb tseem nce mus de ib pliag peb mam noj kiag cov sab pem no ces tseem ib nyuag, lawv coj ib nyuag lig zog tsis tau txi. Seb nej puas laij na. Saum no no yom. Liab vog saum no na. Tej saum no los yeej yog tib si tab sis mas nws nyob ib nyuag siab zog ces tsis tshua pom na yom. Ob lub no los yog tib yam, ub, txiv duaj loj kawg tab sis ob lub no tseem tsis tau liab, liab thiab. Tsis liab sab saum no. Ob, liab ploog xwb, tej lub no sim seb. Poob thav. Liab ploog. Dawb paug tsis tau qab tiag. Tej lub loj tsis loj li. Cov es siav kiag ces kam noj na. Qhia tias de poob npaum no lub kam noj. Cov me txiv duaj ne ho tseem me aiv thiab ho nce ces nyob nram paus ces tsis txog pem ntsis thiab ces ib tug nyob siab ib tug nyob qis ib tug qaub rau ib tug de no. Pem no rau pob pem thiab. Ua, fab es. Mus kab no pem puas yog? Muab no tso. Ua hais xav pom ej saib nej khau no. Ib nyuag zoo rau zog. Tej no ua kab quaj zawm xwb, kawg xav tooj xov puas hnov quaj sis mas tuaj txog tej no ces kab quaj zawm zawm. Fab kawg li. Teb chaws no puas muaj hiab? Muaj los? Ntau ko mas liab vog ko mas thiaj li os. Fab kawg os, lawv tsis luaj kev li es. Os, txiv duaj liab vog no na. Yog, cov no ces xuas laim ces yeej lwj na. Lawv tias, lwj lwj na, lub twg zoo nkauj loj ces liab ploog ces sab hauv yeej lwj, lub no thiab puas lwj li. Os, lwj no yog zoo no ces noj ib sab li no xwb na. Peb ko mas, tab sis cov ko ces ho tsis tau qab tiag. Cov ko ces tsis tau qab thiab. Niam xav cov kom ib nyuag liab zog. Tev, lub twg liab liab ces txawm xav tev thiab. Os, cov saum nyob ib, cov loj loj mas nyob siab kawg na, nyob puag saum tej no. Cov saum no cov loj loj. Pais pem ntej no seb. Cov ko ces ib pliag mus txog ces tsis tshua xav noj. Ua, cov no txawm muab. Kawg nkaus li as. Twb lwj ib nyuag qho me ais thiab, tab sis mas noj kiag. Muab noj sab nraud li os, muab qhov koj pais lub noob taws. Puas qab? Muaj ib tug me nyuam dej no nyob no thiab. Tej thaum tuaj ces nqhis dej ces haus tib si na. Nej cov me me aiv tom neb thiaj li tsis qab. Pais tom neb kuv mam ntiaj pais de peb. Yog kuv hais yus nce mus txog los yus pheej de tsis txog na. Txiv duaj mas cov poob pawg lug mas yog cov ntxim qab tshaj tiag txiv duaj na. Txog kiag hav txiv duaj ces ho tsis fab lawm, ntoo loj loj ces nws tsis fab lawm. Ntshe lawv nce mus de teg lauj. Thaj sab tod tej zaum yog lawv thaj. Tsam tsam pliag mas yus lias tus qws. Koj nyuam qhuav txawb ces tsis kam mus khaws ib pliag ces poob zoo no ntshe xoom lam yeej lwj xwb. Peb tsis nqa ib rab txuas tuaj txiav pais thiab ne. No nce kiag mus saum los yeej tau ob lub ko ntses haj lwm thiab os. Txhob mas, tas liaj tsum kom poob ob peb lub tso mam mus khaws. Liaj lub sab tod ne, lub loj sab tom ko tej nyob zoo no. Dawb xwb. Los. Txiv duaj kub nyug thiab cov twg qab dua na, txiv duaj loj laig txiv duaj kub nyug na. Cov ib thwb lawm cas lauj. Tsis txog pob. Ob niag yuav nce, ob niag yuav nce pais de txiv duaj pob saud. Lawv tej tsob txiv duaj me aiv ntawd es liab mus ntawd lawv yeej tsis de no. Ces yom, tod ntshe niag tswv tsis tuaj saib pob. Sim nkag mus saib ua rau khau nplua. Txo kawm os. Ev kiag ntag. Ua niam tsev mas keej txhua yam na. Ntoo los yeej keej nce. Tseem yog qhov ib thiab. Poob txiv duaj. Ob tug niam tsev no nce mus de txiv duaj vim tias peb tuaj tib co poj niam xwb tsis nqa ib rab txuas tuaj txiav pais ces lawv nce pais de saud. Thaum ub mas kuv txiv tsis pub peb nce li, kuv txiv lawv tias poj niam nce txiv duaj tawg tawg pleb no mas tsis pub peb nce li. Khaws tsam ib pliag ces tsis laib lawm. Tej lub liab ploog xwb, tej no muaj ib lub me nyuam qhov no ntshe muag muag thiab ntshe lwj thiab. Saum no nyob siab kiag, saum ntsis mas muaj. Ob, tej lub no los lwj thiab ho. Tsis muaj tus tuav rau kuv tes na yom, kuv muab tes rau peb saib seb. Ob, lwj na. Ib nyuag muag xwb ces lwj kiag tiag txiv duaj na. Tsis txi tau nram sov sov. Lawv tau puas tau pab nram Vias na? Nyob pem ib nta saib ces, nyob ib nta saib ces zoo nkaus li qis qis thiab ib yam tej no ne. Zoo nkaus qis qis no xwb tab sis ho ncav tsis cuag li. Yuav ntog toj li. Pab koj ib co, ntxhab mas pab koj ib co niag hnab ntim ib nyuag qab kawm thiab ntag. Tau pab mam li ob los peb los ntag. Niam koj sawv daws thaj mas tom mas liab ploog. Thaj tom lawv tsis luaj li fab tiag tiag. Txhob mus tus ceg me me eev thiab. Pom lawm. Ib nta kawm ntag. Yog txiv duaj liab ploog na. Cov ib co liab liab no ces yog cov nyuaj muag zog ces tsuas ntawd na. Tau yuav txiv duaj pheej tsis tshua muaj cov liab liab, cov liab liab ces peb no ntsuab ntsuab no sis ntshe twb lwj thiab. Hauv qab twb ntshe tsuag nkaus yus ub. Zoo nkauj tshaj plaws mas lwj tshaj plaws li cov txiv duaj no. Yuav tau tej mas cov niag yus tsis pom, lawv muag cov tsis liab mas yus cav tias cas muag cov niag tsis liab, yuav tau cov niag liab liab mus lwj ho cem ib zaug thiab. Tej lub no ces lwj tas li, ib sab tseem zoo no. Txiv duaj ces yeej tias yuav kom muag tsis muaj kav noj ces yeej tsawg tsawg na. Tsuas yog cov uas tawv li no ib nta kawm. Pab mas qhov no thaj tsam li tsib los yom. Yus lias tuaj txog yus lias, laum lias rau ub rau no nce ntoo tshum es kawm tib si yus lias mas tawm fwv lug na. Ib txog tav no tuaj de no kuj yeej qhov ua rau yus kaj siab lawm ntau. Tej niag zoo pawg lug no yog tias khaws ces yeej ntau tshaj plaws thiab. Ib pliag pais nrad mas khaws ntshe lwj thiab. Lub twg loj loj ces txawm lwj na. Ub, yuav luag mas ib pas. Puag nram hav tauj. Ntxhab ces poob ces puag nram qab teb. Xav maj lwj lub nciab xwb no has. Ub, lub ko mas nyaj tsis lwj ne yom. Los xyov lwj thiab lauj, ntsia ntsia xoo, muaj muaj xoo ntxim lwj thiab a. Lwj thiab, lwj thiab tiag. Lwj hauv lawm. Tsis muaj lub zoo no. Yog cov muag no ces lwj xwb li os. Tau los. Ntxawm tseem thaij ntxawm qhov, ntxawm tseem de. Au li ko ha. Ntawm tshaj cum nws dov dov nram qab teb. Noj txiv duaj tab sis tsis nqa ib rab riam tuaj li yuav noj cas. Lawv tsis muab dab tsi ne, nab tas rau es. Tab sis li koj twb yog tham mab xaj mas rau nab tas ces nws muaj ib los txhaj qab txawv. Nej tsis noj los? Nqa qaub ncaug, qaub ncaug tsis laim na. Saib yus lias nkawd noj na. Saib ne, lwj li tiag tej lub zoo no na. Noj ib sab. Noj kiag cov tawv tawv xwb os. Cov tawv tawv ces ua qhov ncauj ntxo. lwj txhua txhua lub li os. Xyoo no lawv tias lawv cov txiv duaj lwj tshaj plaws. Yog kho tsis laib os. Peb tuaj txog tom no tas es kuv de txiv duaj txhua lub tam sim no yeej tsis muaj ib lub tias tsis lwj lawm. Tsis nqa riam tuaj ces lawv ntxo na. Peb tes qab kawg los. Cov no qab nkaus. Cov me me no qab zib dua. Cov me thiaj qab. Cov me me no qab zib dua cov loj loj. Peb tsis paub tus tod peb mus hais tus tod peb mus de cov tod thiaj li me aiv. Tsis noj thiab khuam qhov tuaj nce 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 ntoo de. Nim xyoo ces cov sab tid ces Tham mas xaj noj tawv. Kuv xis yom. Ntshai pliag chob chob. Ua, ntshe yeej lwj txhua lub los. Twb nqhis khwv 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 tuaj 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 deb tag no los tuaj de tau tib co txiv duaj mas lwj li lwj. Txawm yog li ko tias kom xov xeeb noj kiag, ka loj noj ka me kiag xwb yog. Qab tshaj plaws cov txiv duaj no, noj ntxuag rau cov kua txob thiab mas khaub thab tshaj plaws txiv duaj, noj ntxuag rau cov txiv kua txob qhuav. Qhov koj nchuav kiag ces kuv thiaj ceev pw tav kiag. Peb nua los ntsev los nab tas na. Ntsev kua txob, peeb nua. Nkawd de lawm ib qab kawg ces nkawd los noj. Tuav pob tom tsev tuaj noj. Qab tiag tiag los peb noj kiag. Ib txwm kuv tsis noj txiv duaj li, kuv tsis paub tias ntsw kua txob noj qab mus no tiag kuv na. Tshaib plab. Tshaib plab no. Kawm nce toj de txiv duaj thiab. Ces noj txiv duaj qab tas siab. Tsis muaj riam chais haj yam qab. Muaj riam chais no thiaj qab mus no thiab. Qhov ncauj ntxo kiag. Muaj tshaj os. Ib pliag ces ntxuav tes tab mam mus tim tsheb. Ib pliag mus ntxuav tes huv huv mam mus thiaj tsis chob me nyuam. Tsis quaj zaws xwb thiab kho siab khuav xwb. Tsis tuaj xyoo muaj ntsuag ne. Tam no ntshe kuv ntshe tas los plaub hau los ntxhov ho. Yeej zoo li yus tus tiag. Kuv mas tsom koob mas tsis zoo nkauj kuv na. Pom tus neeg mas zoo nkauj tshaj. Kuv tsis teem tua lawm no mas tsom koob kuv zoo nkauj tab sis pom tus neeg mas zoo nkauj. Zoo nkauj ntiav zoo nkauj tob no. Zoo nkauj muaj caij na. Zoo no, Kos Loos thiaj txhob cem cem tias yuav tau niag poj niam cuav. Tas qhov 3 xyoo hnub ces Kos Loos tias yuav tau niag poj niam cuav nrog yus nyob. Txhob tham no mas Kos Loos khaub thaj ntag. Nyob tib tug ntxhov hauv li ho quav muag loj li. Ntsej muag daj tseem cuag qaib vom xwb mas. Thiaj li os. Hnub pom kawg kav. Khwv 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 dej es tseem muab xaiv pov tseg tag thiab. Muab cov noj, muab cov lwj pov tseg tas mam mus de dua. Ntawd no puas lwj os? Lub ntawd ntxim lwj lawm, lub ntawd mas lwj os. Tsis yog nqa riam na, yog nqa lawv riam mas. Chais tawv sab nraud noj na yom. Peb noj qhov sab nraud. Mas kuv nyiam noj cov no, yog ntsw kua txob. Cov no ces koj txhob khaws cov muag, cov muag ces yeej no txhua lub na. Khwv nqhis nqhis tuaj puag nram tsev tuaj de puag pem roob pem toj siab no, los tseem de tau cov txiv duaj, tsis yog nws yeej, tsis yog peb khaws cov lwj, peb de tau los nws yeej lwj, nws siav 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 lawm ces nws yeej lwj sab hauv tag, tej lub tseem tawv tawv ntsuab ntsuab xwb los nws yeej lwj. Cov nram tab laj los yeej lwj. Yus mus pom zoo nkauj no ces yus tsis paub ces yus yuav, tab sis koj coj mus phua ces lub sab hauv yeej lwj tag na. Ntawd no lwj 100 percent. Xim yom, xiam ib lo, xiam ib lo lwj. Peb txhob de cov liab na, peb de cov ntsuab cov pem. Cov ntsuab thiab cov nws dawb dawb yom. Noj ntxuag kua txob. Tsis tshua lwj, tab sis mas nws muaj qhov me me daj daj lawm ces muab de kua txob. Es cov niag txiv duaj no muaj tsis siav zoo, muaj qhov pluas pluas yog los tsis pluas. Ntshe cov niag me me, cov niag me me ntawd hu tsis dab tsi ne. Maj mab, maj mab na, thiaj muaj qhov, maj mab muaj qhov pluas pluas iab iab. Ib leeg txiv duaj poob ntshai. Txiv duaj poob no ces xav xav tej ces mus tsev ntag ho. Cov hav tauj no mas vau cuag mus nkaus li. Dab tsi lawm xwb, nqis hav xwb. Qab kawg os. Neb txhob noj ntev, peb noj thiab mas ne. Ob niag noj kom ob niag hnub plab, tshaib plab ntev plab qab, plab ces wb noj kom wb zoo siab. Ntshai chim nkag hauv neeg tuaj ntws ne, nyob ntawm no quaj noj mis tsis tawm los. Yus zaum yus, me nyuam ua me nyuam hauj lwm. Neb ua hauj lwm tas rau. Kuv noj txiv duaj kuv tsis ua cas. Ntsis los ntsis, qaub los qaub, qab los qab. Hais mas kaus loos mas kaus loos thiab no, tsis hom txiv duaj kaus loos. Sib faib no. Sawv kev los mus tsev na, noj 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 txaus thiab, leb nyuag qab kawm ces. Qhiav, thaum ub lawv cog qhiav. Mus tsev na, cia li pom nplooj qhiav li lawm. Tshaib tshaib plab ces cia li nqhis nplooj qhiav, cia li nqhis qhiav ntse dej, mov ntse dej lawm. Puag ta twb poob ib co niag los no ne. Peb de tau txiv duaj lawm ces peb mus tsev lawm na. Ua tsaug rau sawv daws lub sij hawm uas caum caum peb los txog thaum kawg no. Tseem yog cov neeg nrog peb tuaj es tuaj ua dog dig xwb mas sawv daws zam txim pub na. Muaj ib tug niam dej, me nyob no thiab, tus dej no ces dej lawv tawm tawm. Puas zoo haus? Tus niam tswv teb no siab zoo tshaj na. Siab zoo tshaj li lawv ib kawg lawm. Li no xwb ua tsaug. Tom koj. Ua cas ho muaj ib pawg txiv duaj nyob hauv no na? Peb mus tsev na, peb mam li sib ntsib dua. Ua tsaug nej sij hawm los raws raws los saib peb thaum nyuam qhuav tuaj txog rau thaum no, es peb mam li sib ntsib dua na. Yog hais tias nej twg nyiam thiab no ces ua tsaug txhua leej txhua tus nej ho pab tiv tam kuv thiab yom. Es kuv tso ntau yam los nej sawv daws peb sib raws pom mus tas li na. Es peb mam sib ntsib dua.